Allwch chi ddysgu popeth I mi am res? Mae gwres yn bwysig, oherwydd fe'i fod yn ein cadw'n gynnes ac yn fyw. Y defnydd mwyaf o hynny yn ein tai yw gresogi stafelloedd a ddŵr. Ar hyn o bryd, mae'r rhan fwyaf o bobl yn defnyddio boiler I nwy. Tanwydd ffosil yw'r nwy a ddefnyddion I rysogi ein tai. Mae'n dod o'r creigiau dan y ddaear sydd, fel arfer, yn bell allan i'r môr. Casglwn y nwy drwy ddrilio I lawr i'r ddaear. Wedyn, anfonon y nwy I ffatriau yn ein tai, lle mae'r boiler yn ei losgi I gynhesu dŵr. Rydym hefyd yn defnyddio'r nwy I goginio. Defnyddion bonelu haul a phimpiau gres I rysogi ein tai. Mae'n llawer gwych i'r amgylchedd ac yn adnewyddadwy. Mae'r gres o'r haul, pwmp gres o'r air a gres deiar yn tri ffynhonnell gres sydd am ddim. Wrth gwrs, dim ond yn y ddydd mae yn ei haul ar gael, ond mae'r tir yna drwy'r amser, ddydd a nos. Mae pob ffynhonnell gres yn mynd I ffatri yn y tŷ. Mae batri yn cynhesu dŵr neu aer a'i hanfon drwy bibau I weddill y tŷ. Mae'n swleiddio yn y waliau a'r to yn cadw'r gres I mewn yn y gaeaf. Mae hefyd yn cadw'r tŷ yn oer braf yn y haf. Mae'r batri gres yn derbyn hynny yn y ddydd fo'i ddefnyddio pan fo ei angen. Gyda'r nos mae angen dŵr poeth a stafelloedd cynnes. Dwi'n hoffi cael cawboeth. Nos da! Nos da!